wafinyelela nakithi sisezonweni zethu azange wasendlula wayisindisa impilo yethu ukuze sikusebenzele. Nayi program yanamhlanje, nayi lenkonzo yanamhlanje, nginikela kuwe Jehova ngokukholwa. Baba namandla wonke zonke izinto sizenzayo singabantwana bakaNkulunkulu sizenza ngokukholwa. Baba namandla wonke sengoba ngihloma ihlomo zonke zikaNkulunkulu ukulwa iziphi zokunqoba wanqobela eCalvary engibonga ukuthi kuyenzeka ngoba ngibabalana negazi nenyama ngibambene nemimoya ngibambene nemibuso principalities strongholds rulers of darkness of this age in Jesus name. Father, I like to thank you this morning ukuthi leli bandla liyagcwala ligcwaliswa uwe moya engcwele kulakela ubunye kulakela ipeace kulakela uthando ngoba wena walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakho ezele yodwa ukuthi lona loyo okholwayo angabhubhele nokuphila okunaphakade. Father, I pray show up kuleli bandla, show up kule nkonzo namhlanje, show up now ama-intercessors ayeza bazonusela leli bandla nama-worshippers bawoshipa kuJosaphat wabona balumlilo wabona uNkulunkulu babaqala bawoshipa uNkulunkulu wavela ngoba umavela ngegama likaJesu babona amandla wonke goba babona amandla wonke amaphimbo wabo ithi mama worshipper kwenzeka izinto bangeke baqonde nabo ngegama likaJesu. Father, I pray konke kuzokwenzeka namhlanje abagulayo bayaphuma baphilile abangenayo banengcindezelo bayaphuma ba-delivered ngendlela emangalisayo. Mkhuzi umoya wenzondo, mkhuzi umoya wanathando, ngiyakhuza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. I release the power of God, I release anointing. Father God, in the name of Jesus I pray khuleka izwi lanamhlanje lingamandla izwi liyinkemba lingumlilo lefethula liyahlukanisa ngoba uzophizwi lakho ukuthi kwenzeke izinto abantu bangeke bazenze ngoba size ngezwi kule ndawo ukuthi babona amandla wonke esikhule ekukwazini nasekuqondeni